صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين، فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. رواه مسلم. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokki en kan diina, o tabintina en e makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Alla yurmen en, yurmina mo. E mo jokki mo soggande e maakuuji Nelaaɗo ɗi, o woni e maakande en fii ɓural jihaadi, waregol fii laawol diina Alla kan no ɓantora. Haɓaaɗo haa heeferɓe ɓen wari ɗum, tawa ko e nder Lislaam, ko fii no diina Alla kan heɓira doole, ko e nder ɗum o wara. Ɓural ko woni e ɗum, teddungal ko woni e ɗum, njoddi ko woni e ɗum, malal ko woni e ɗum, ko ɗum woni e yewtude en. O yewti en maakuuji buy, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, o fillitataa ko maaku huunde wootere, o fillito, o fillito, o fillito, tawa ɗum ko sama kala tun, ko fii tun no kirɗira, maa ko fii tun no hirde feƴƴira. Wallaahi, o wattaa ɗum kanko. Oɗo hadis hannde ko Abu Qatada, ko Da'ama o wi'etee, ko oɗo watti hadisi 1313. Bi deftere nden fuɗɗa janngeede. Si tawii en hunjike ɗii ɗoo fow, hara en heɓii fuɗɗoode goy. Abu Qatada o wi'i, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فيهم. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande goo o immike, o darike hakkunde maɓɓe. فذكر, o jantii ton, o maaki, أن الجهاد في سبيل الله, wonde waggol jihaadi fii ɓantugol laawol diina Alla. والإيمان بالله, e gomɗingol Alla, أفضل الأعمال, أفضل الأعمال, ko ɗum ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin fow. Kala ko goɗɗo gollanta Allaahu on, fii yo Alla yoɓu mo, alaa ko hewti waɗugol jihaade fii sabiilillaahi e gomɗingol Alla. Laaɗo maaki ɗum. فقام رجل, gorko goo immii kisan. فقال, o wi'i, يا رسول الله, ene Nelaaɗo Alla, أرأيت, ndaarii ɗoo, إن قتلت, si mi waraama, في سبيل الله, fii ɓantugol laawol diina Alla, أتكفر عني خطاياي, e ɗum montante lan bakkatuuji an ɗin fow? Bakkatuuji an ɗin fow hoɓɓitete, ittee e an? فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, Laaɗo Alla maakani mo, نعم, hii. إن قتلت, si a waraama, في سبيل الله, fii ɓantugol laawol diina Alla, وأنت, tawi an fewndo ka waraɗaa, صابر, ko a muññiiɗo, محتسب, ko a hasbitorɗo, ɗaɓɓuɗo baraaji ɗin ka Alla, مقبل, ko a fewtutuɗo ayɓe ɓen, wonaa a wonɗo e dogude. غير مدبر, wonaa a huccutuɗo wonɗo e dogude, ɓe hewtoyo ma, ɓe ware e laawol. On fewtondirɗon, piiruɗon haa ɓe woni sabu maa. Tawa le ko waɗirɗaa ɗum ɗoo wonaa fii jinngangol woɓɓe, wonaa fii mantagol, wonaa fii hollugol cuucal, ko fii Alla, ko tanƴinagol baraaji ko heɓotoo e ɗum kon. On tumaati, ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, on tuma tun Nelaaɗo maaki, o lannditii mo. O inni, "Kayfa qulta, ko honno de wi'ruɗaa?" Qaala, oya gorko on filliti, o wi'i, "Ara'ayta, ndaari, enee doo, in qutiltu, si mi waraama, fii sabiilillaahi, fii laawol diina Alla, atukaffaru anni, e yaafete lan, montante lan, khataayaaya, bakkaatuuji an ɗin fow?" Fa qaala lahu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Alla maakani mo, "Na'am, hii. bakkatuuji maa ɗin fow montete, kono e hino conditionji ɗin. Si tawii a waraama, wa anta saabirun, tawa ko a muññiiɗo, muhtasibun, ko a tanƴinorɗo njoddi ndin ka Alla, muqbilun, ko a fewtondirɗo e ayɓe ɓen, ghayru mudbirin, wonaa a huccitorɗo ɗa dogude. Ɗun ɗon bakkatuuji maa ɗin fow montete fii ko warireɗaa fii sabiilillaahi kon, illa dayna, si wonaa ñamaande. Fa inna Jibriila, tabiti wonde Jibriil, qaala lii dhaalika, Jibriil wi'anii lan ɗun ɗon jooni. Qaala lii dhaalika, Jibriil wowlanii lan ɗun jooni, wonde ñamaande nden kañun, waregol fii sabiilillaahi montataa ɗun dey, ko haqqee goɗɗo. Rawaahu Muslim, ko filli hadiis on ko Imaam Muslim. Ɗun ɗoo holli bakkatuuji njani woo, tosooki woo, suuɗiiɗi woo, feeñuɗi woo, si on tigi waraama fii sabiilillaahi, ɗun ɗon wonay sabu haa bakkatuuji makko ɗin fop monte, heddo ñamaande nde o ñawli goɗɗo nden, nden ɗon o nanngitirewte nden ñamaande ɗon, ittoyte ka baraaji makko, yoɓitoyee mo o ñawli on. No holli ñamaande fii muuɗum wonaa sama kala goy, ko wattangol fondo. Rawaahu Muslim. Hadiis heddo ɗon on, kanko watti 1314. Wa an Jaabirin, ittama Jaabir ibn Abdillah, radiyallahu anhuma, qaala, o wi'i kanko Jaabir, qaala rajulun, gorko goo o wi'i, "Ayna ana ya Rasulallah? Min haray ko honto mi woni? In qutiltu, si mi waraama e fii sabilillahi, haray ko honto mi jeyetee, ko honto mi wonata?" Qaala, Allaaɗo maaki, "Fil jannati, haray hiɗa ka nder aljanna." Fa alqa, gorko on bugi, tamaratin, tamarahoy, kunna fi yadihi, hari hikoy ka jungo makko, hari mo ñaama ɗon tamarahoy, mo tami koy ka jungo, e mo ñaama. O bugi koy. Summa qaala, refti o wi'i, aw kan, summa qatala, refti o haɓi, o wari, o warindiri e heeferɓe ɓen hatta qutila, haa o wara. Rawaahu Muslim, ko filli hadiis on ko Imaam Muslim. Ɗun ɗoo ko hoolagol. Oo ɗoo o hoolike ko Nelaaɗo maaki kon wonde, si tawii o waraama fii sabilillahi, haray mo ka aljanna. O tawi ñaamugol koy tamaro, ɗen tamarooje ɗe o jogii ka jungo makko, ɗen anndi tamaro beru wonɗe e jungo ɗe ɗuuɗaa. O tawi ñaamugol ɗen ɗon no neeɓani mo. O ñaami seeɗa, o bugi luttuɗe ɗen. O ƴetti aala makko on, o uki e heeferɓe ɓen. O warindiri e maɓɓe, o wari, o wari, o wari, haa o sahindinnaa ton. Oo ɗoo hadiisi ko fillii mo ko Imaam Muslim. Hadiisi heddo on, kanko watti 1315. Wa an Anasin, ittama Anas ibn Malik radiyallahu anhu, qaala, o wi'i, intalaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah yahiino, fokkiti, depaari, intilaagu ko fokkutugol. Wa ashaabuhu, kanko e wondiɓɓe makko ɓen, kanko Nelaaɗo e sahaabaaɓe makko ɓen, hatta sabaqul mushrikiina, haa ɓe adoyi heeferɓe ɓen, ila Badrin, ka hare Badri. Ɓe ari, kamɓe ɓe atti plasaade ka Badri. Ko ɗon woni hare arano on hakkunde julɓe e heeferɓe. Badri non no waɗi ndiyan. Ɓe ari taw ɓe waɗi camping gaani ndiyan ɗan, tawi ndiyan ɗan no hakkunde maɓɓe e heeferɓe ɓen. Sahaabaajo goo wi'i, "Enee Nelaaɗo, mi lanndo ma. Ko Allah yamiri ma yaa yo en weeru ɗoo? Si tawii ko Allah yamiri ma, haray menen men alaa ko men fewja e huunde. Fewjoore ko fannin Allah yamiraali. Kaa ko gere tun, ko plan gere, ko ɗun wonirɗaa ɗoo?" O inni, "A, wonaa yamiroore immorde Allah de, ko plan gere min mi yi'i wonde ko en won ɗoo." O wi'i, "Awa ɗoo naa place men. Place men on, ko en yahi lumben feƴƴen ndiyan ɗan, wontoyen gaɗa ton. Lomboɗen hakkunde maɓɓe e ndiyan ɗan. Si en piiri haa en ɗonɗaama, enen en yiltoray ɓaawo yaren, kamɓe ɓe ndiyan alaa. Say ɓe ɗonɗa ono gasa ɗon ka raɗooɓe. Ɗaanu maaki ko feere. Ɓe immi, ɓe yehi. O wi'i, fa qala rajulun, gorko goo wi'i, la yaqdimanna ahadun minkum. Aw, fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wa jaa al mushrikuuna, shirkooɓe ɓen ɓe ari, kamɓe kadi ɓe weedi gaɗa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, ɓaawo hayni keeferɓe ɓen ɓe ari, ɗen anndi yaltannde nden ka lasili wonaa fii piiro ɓe yaltannoo. Ko jawle maɓɓe jattanooɗe ɗen, hiɓe immini Abu Sufyaana e njulaaɓe goo, ɓe yahu Shaam, ɓe taƴoya marchandise, ɓe ara, ɓe yeeyita. Nelaaɗo wi'i ɗoo ko occasion, etoɗen, imma nde hiɓe yaha, jatten hoore manan kun on, mbaa nde hiɓe artoya, jatten marchandise on. Ka yahugol, ɓe rewi laawol goo, ɓe laawoyi few. Nelaaɗo anndugol fii maɓɓe tawi ɓe lannii feƴƴoyde. On ni gasi jooni haa bone ɓe nde hiɓe arta. O eti o heɓugol khabaruuji maɓɓe nde no ɓe artirta non. Haa o heɓi khabaruuji ɗin, ɓe yahi ɓe sakkoyi ɓe, kono Abu Sufyaana ko ƴoƴuɗo, o anndi fii maɓɓe, o takkoyi, o rewoyi ka sera maayo, o lumboyi few. O neli kisan e Qurayshankon ɓe inni, o inni, "He, awa Muhammadu e jawle mon ɗen. Muhammadu jatti jawle mon ɗen." Ko on tumaati ɓe immini, ɓe inni, "Awa Muhammadu, o non, o hewtani en nokku goo." Ɓe yaltini yimɓe ko yoni wuluure. Tawɗo waawataa yaltugol woo ɗaɓɓay goɗɗo goo ko lontoo ɗum. On tumaati Allah waɗi gere on. Ɓaawo sirko ɓen ɓe hewti, qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah maaki, "La yaqdimanna ahadun minkum ila shay'in," wota goɗɗo e mon ardo e huunde, yanan huunde, yaltitan huunde, fuɗɗo huunde, hatta akuna ana dunahu, haa min mi wona gaay makko taw, min mi yamirii mo taw. Tamo waɗa hay fuy dey taw, haa tuma mi yamiri on tigi yo waɗu wo. Tamo feƴƴitoo mi. Fadana al mushrikuuna, shirkooɓe ɓen ɓe ɓatti, ɓe ɓadii. Fa qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Qumu, imme, onon julɓe, ila jannatin, faade e aljanna, arduha, yanji makko on, assamawatu, ko eɓɓindirte ko asamaa'uuji ɗin, wal ardu, e leyɗeele ɗen. Imme, son faala naatugol aljanna, mo tawata yanji mun no fota e leyɗe e kammu, awa haray imme." Arabu no, si ɓe faalaama hollude wonde huunde yaaji haa, naa eɓɓindirgol fotugol. Ɓe inna, "Ee, ɗun no yaajiri wa leydi e kammu." Enen kadi ɗen wowlira non ka. Wonaa wiide hara si eɓɓindiraama tawa e juste no fota. Ko ɓay en anndaa enen ko yaaji hewti leydi e kammu. Ko ɗun winde, "Ee, ɗun no yaajiri wa kammu, yaajiri wa leydi. No wa'i wa njaare." Wi'en, "Laa yafna." Yafna kon. Laa yafna fii hollugol ɗuuɗugol. On tumaati qaala, kanko filliɗo o wi'i, yaqulu Umayru ibnul Humam al-Ansari, oo ɗoo wi'eteeɗo Umayr ibnul Humam al-Ansari, oo ɗoo o wi'i, radiyallahu anhu, o inni, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah, jannatun arduha as-samawatu wal ardu, aljanna mo tawata yanji mun ko asamaa'uuji ɗin e leyɗeele ɗen?" Qaala, "Na'am," Nulaaɗo maaki, "Hii." Oo ɗoo hande mo waraama ɗoo tawi naa wonɗo e dogude. Naa yiingo o warira, ɓee heeferɓe warii mo ɗoo hande haray o heɓii aljanna mo tawata yanji muuɗum ko eɓɓindirte ko asamaa'uuji ɗin e leyɗeele ɗen. Qaala, gorko on wi'i, "Bakhin, bakhin, cooboti, cooboti, cooboti." Fa qaala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maakani mo, "Ma yahmiluka ala qawlika bakhin bakhin?" Ko honɗun rondi ma, honɗun defu ma a wi'ugol ngol konngol ɗoo, bakhin bakhin? Konngol holloowol haawagol. Ye, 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 cooboti, cooboti. Kaawe, kaawe. Anndi wonde no goɗɗo no haawo wi'a kaawe, kaawe, hara fayda ko anngal hoolaare. Goɗɗo wolna goɗɗo ne. E? Awa ɗun ko kaawe, fayda kono hara o huti. Imo wowlo ɗun kan ta hara ko welo welo. Kono waɗi Nelaaɗo maaki, ko honɗun defu ma wowlugol ngol konngol? Qaala, gorko on wi'i, "La wallahi, la, wonaa ko sikkuɗaa ko mi wondiri Allah, ya Rasulallah, illa raja'ata an akuna min ahliha." Ko mi wowliri ngol woo, ko tanƴinagol, jortagol, mi jeyete e yimɓe o aljanna mo tawata yanji muɗum ko eɓɓindirte ko asamaawooji ɗin e leyɗeele ɗen. Qaala, Nelaaɗo maaki, "Fa innaka min ahliha," tabiti wonde an ko e yimɓe on aljanna jeyaɗaa. Fa akhraja tamaratin, o yaltini tamarohoy, min qaranihi, ka holgo makko, qaran ko bootohun juutukun. Bootohoy ɓe waɗayno bootohoy juutukoy faleteekoy, wonde hiɓe loowa ɗon kaafa, hiɓe loowa ɗon kadi njooɓa. O yaltini ɗun, on tumati, fa ja'ala ya'kulu minha, o fuɗɗi ñaamude koy, mo ñaama koy, tutta poɗɗe ɗen, ñaama, tutta poɗɗe ɗen. Summa qaala, refti o maaki, kanko o wi'i, "La in ana hayitu, si tawii min mi wuuri, hatta akula tamarati haadihi, haa mi ñaami ɗee tamarooje an ɗoo, ɗe fow majje, innaha la hayatun tawilatun, ɗun haray ko ngurndan juutuɗan." Yani ko jooni ko tongimmi naatugol o aljanna o, ko ɓee ɗoo wargol lan. Si mi wuuri haa mi ñaami ɗee tamarooje ɗoo fow, ɗun ɗan ngurndan no juutanimmi. Farama bima ma'ahu min at-tamri, o bugi tamarohoy luttukoy koy o joginoo koy. Summa qatalahum, refti o haɓidi e maɓɓe. O ƴetti aala on, o warindiri e maɓɓe, hatta qutila, haa o wara. Rawahu Muslim. Ko filli hadise on ko Imam Muslim. O wi'i ɗoo, al-qaranu, ko wi'etee qaran, bi fathil qaafi war raa'i, huwa ju'batu annashaabi. Ani ko bootohun, ko bootohun ndaga, bootohun ndagaaje, nashaab, ko juuti, ko bootohun, ani kure no waɗe e muɗum, maa ndagaaje no waɗe e muɗum, haa ñaametee kadi no waɗe e muɗum. Ju'ba, ɓenna nafida ma fi ju'batihi, ko wonnoo ka saaku makko kon lanni. No wowliree, si tawi a yewti haa yewti ko faalɗaa yewtude kon lanni, ɓenna nafada ma fi ju'batihi. Ko o marnoo kon ka sookotoonde makko lanni. Ɓe wowlira hara ko saaku on kadi tigi. Bi maanaa o yaltini koy tamarohoy ɗon, luttunoo ko o ñaami seeɗa, o bugi ko lutti kon. Ɗun ɗoo ko hoolagol yewtere nden. Himo hoolii, himo felliti, pellet ko Nelaaɗo maaki kon ko goonga. Ɗoo ko tongi mo naatugol aljanna woo, ko ɓee ɗoo wargol mo. O tawi hey, ɓay ko ɓe maaye. Enen yo wakkili o maaya fewndo ka tawata himo mari garanti naatugol aljanna ɗon. O wakkili, o haɓi jihaadi haa o maayi. Allahu akbar. Hadis sakkitiiɗo ɗo on, mo janngirɗen, mo sakkitoɗen janngude ɗon on, ko kanko watti 1316. Wa anhu, ittaama e makko kanko Anas ibn Malik fahin, qaala, o wi'i, jaa'a naasun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, worɓe goo ariino ka Nelaaɗo. Yimɓe goo ariino ka Nelaaɗo. Ɓe wi'i, "Anib'ath ma'ana rijalan يعلمون القرآن والسنة. Ɓe waɗi délégation, ɓe ari ka Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo ko men faala immin worɓe goo ko men yaada. Ɓen ɗon hara ɓe janngina men Alqur'aana e Sunna on. Menen yimɓe amen ɓen, ɓe naati ka diina kono ɓe alaa ganndal. Jooni non men faala ya imminan men ɗoo woɓɓe waawuɓe Alqur'aana e Sunna, ɓe yaha ɓe janngina men. Jaa ko janfa. فبعث إليهم 70 رجلا من الأنصار. Nelaaɗo immindinni e maɓɓe worɓe 70 jeyaaɓe e taakamɓe Madiina ɓen. يقال لهم القراء. Ɓen ko wi'etee ko jannguɓe ɓen, ko hunjiiɓe Alqur'aana ɓen, ko wawɓe jannginde Alqur'aana ɓen tigi, suɓaaɓe suutaa ɓen. Kanko Anas o filli ɗon, o wi'i, "فيهم خالي حرام." O wi'i no e maɓɓe kaawuraawo an wi'eteeɗo Haram. Mo jeyanoo e ɓen, يقرؤون القرآن, hiɓe jannga Alqur'aana moƴƴi, ويتدارسونه, hiɓe janngindira Alqur'aana on hakkunde maɓɓe, بالليل, jemma. يتعلمون, hiɓe anndinoo, hiɓe jannga Alqur'aana on, ɓe janngindira. وكانوا, ɓe laatinooke, بالنهار, ñalorma, يجيئون بالماء, hiɓe adda ndiyan, ƴoogoya ndiyan adda. فيضعونه, ɓe waɗa ndiyan ɗan, ɓe wayla ɗan, في المسجد, ka juulirde. Kamɓe golle maɓɓe ɗen fayda ko ɗun ɗoo. Jemma on ko janngugol, ñalorma on ko kurkagol, ƴoogoygol ndiyan adda ka juulirde. ويحتطبون فيبيعونه ويشترون به الطعام لأهل الصفة وللفقراء. Allahu akbar. Ɓe yaha ɓe teenoya, ɓe rondoo leɗɗe ɗen, ɓe adda, ɓe yeeya ɗen leɗɗe, ko ɓe soodi ɗen leɗɗe kon, ɓe ƴetta ɗun, ɓe sooda ñaametee, ɓe soodana ɗun ɗon yimɓe wonnooɓe ka ley jimbe juulirde, hoɗunooɓe ka juulirde ɓen, e waasuɓe ɓen, ɓe soodana ɓen ɗon ñaametee, ɓe ñaama. Ndaare ɓee ɗoo ko karamokooɓe, jeyaaɓe ɓurɓe hunjaade Alqur'aana on ɓen. Kono ko non golle maɓɓe? Golle maɓɓe ko janngugol jemma, janngindira jemma. Bimbi ɓe yaha ɓe ƴoogoya ndiyan, ɓe adda ka juulirde ko salligee e ko huutoree. Ɓe immoo ɓe yaha ka buruure, ɓe teenoya. Ɓe adda, ɓe yeeyita ɗen leɗɗe. Mbuuɗi ko ɓe heɓi kon, ɓe sooda ɗun ñaametee, ɓe addana yimɓe suffa ɓen e yimɓe waasuɓe ɓen. Ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo Nelaaɗo immini. Maa woɓɓe e ɓee ɗoo Nelaaɗo immini. O wi'i, "فبعثهم النبي صلى الله عليه وسلم," Nelaaɗo immini ɓe. Yo ɓe yahu, ɓe yaada e oo délégation arɗo ɗoo, no faalaa ko janngina ɗun. Janngina ɗun Alqur'aana e Sunna. E wi'i, ndaare, الكتاب والسنة. Alqur'aana e Sunna on. فعرضوا لهم. Ɓe sakkoyii ɓe. عرض له, ko weeɓitanagol, ko sakkagol, ɓe suuɗoyi ɓe haa ɓe gayni, ɓe yaltitani ɓe. Ka ɓe a sikkaa ko hoɓɓe kamɓe. فقتلوهم, ɓe wari ɓe. قبل أن يبلغوا المكان, ko adii ɓe hewtogol nokkuure ka ɓe yawino yo ɓe yahu ton. Ado ɓe hewtogol ka hoɗo, jakay ɓe immini kamin, ko wiyetee kamin, ko arooɓe suuɗoo, iɓe addi woɓɓe suuɗi sukaaɓe ka laawol. Ɓe inni, "Jooni men aroyay, si men arii haa ɗoo, ɓe inna yo men waalu ɗoo. Ɓay hara meɗen seppi haa men ronki. Si men waalii ɗoo, accon haa ɓe ɗaanoo. Aron yanon e maɓɓe, waron ɓe fop. Naa on tuma ko men addiri ɓe ko fii yo ɓe janngin, naa fus. Ko men faala tun janfaade, men wara ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, men ɗuytana ɓe, men ɗuyta ɓe." Jaka ɗun, ɓe ari, ɓe weeɓitanii ɓe e nden nokkuure ɗon, ɓe wari ɓe. فقالوا, ɓe wi'i, kamɓe ɓee ɗoo 60 naɓaaɓe. Ɓe du'i, ɓe inni, "اللهم بلغ عنا نبينا أنا قد لقيناك فرضينا عنك ورضيت عنا." Ɓay ɓe tawi ɓe yulata, ɓe inni Allah, humpitan men Nelaaɗo maa on, hewtinan men mo, wonde en hawri, en yiidi, men weltorii ma, a weltorii men. Men weltorii njoddi ko yoɓuɗaa men kon. A weltoranii men golle ko men golli kon. Anndinan men ɗun, o Nulaaɗo. Wa ata rajulun Haraman, goɗɗo goo aroyi e ɓaawo oo ɗoo Haram, kaawraawo Anas on. O ari, o iwtirani mo ɓaawo, o wi, won ɗon ko haala Anas, o ko kaawu Anas, o iwtirani mo ɓaawo, min khalfi, ɓaawo makko, fa ta'anahu, o tufi mo, o yuwi mo, bi rumhin, gaawal, ɗun ko conkitawal, ko waɗa ko seeɓi, ko labbeeru, o tufiri mo ɗun ɓaawo, hatta anfadahu, haa ɗun yaltoyi. Anfada, tufirgol ga haa yaltira ga. Ɓe na ɗun ɗoo naafid, no wuɗɗoyi, haa wuɗɗi, tufi mo haa wuɗɗi. Fa qala Haram, oo ɗoo Haram tufaaɗo ɗoo, o wi'i, fuztu wa rabbi al-Kaaba, mi malaama, mi gaɲike, mi mali, mi woondirii jeyɗo suudu Kaaba ndun. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, ɗon e ɗon Jibril ari yeetii Nelaaɗo. Wurin ɓeya tawo, gooto, gooto, gooto anndaali. No wi'a e fillayee goo, gooto e maɓɓe daɗuno. Gooto e maɓɓe maykinkinni, ɓe sikki o maayi. Ɓay ɓe yahi, o moltori doy, o dogi. Haa o hewtoyi Nelaaɗo. Kono ɗo o hewtu Nelaaɗo, tawi Jibril attanoke mo. Jibril yeetike Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Inna ikhwanakum," tabiti wonde ɓee musiɓɓe mooɗon imminanooɓe ɗoo 60, qad qutilu, ɓe waraama. Wa innahum qaalu, tabiti wonde ɓe wi'i, ado ɓe wareede, "Allahumma balligh anna nabiyyana," Allah hewtinan men annabiijo amen on, anna wonde menen qad laqinaaka, men hawri e ma an Allah. Faradina anka, men weltoriima njoddi maa ndin, wa radita anna, an kadi a weltoranii men golle amen ɗen, a jaɓanii men golle amen ɗen. Ko oya yahata, o humpitoya ɗun, tawi Nelaaɗo ewi ɗun jamaa on, anndini ɗun jamaa on. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol o hadis ɗoo. Wa hadha lafdu Muslimin, ngol ɗoo ko konngol Imam Muslim. Ko ɓee ɗoo, ko Ri'lu wa Zakwan, ɓe wi'e Oklu, ko qabila no wi'e Oklu, e Ri'li, Zakwan. Ko ɓee ɗoo wanno o plan, janfa. Nelaaɗo wanno qunuutu huɗi ɓe lewru. Huɗi ɓe lewru, sabu o janfa no ɓe wardini. Wardigol janfa, hay keefeero waritaake janfa, nii tun. Ƴettaa mo, naɓiraa mo, muulu meele, faaminaa ko haaju maa, yaada e makko, no tawɗa eɓɓani, ya ƴetti bandi, habbi, si on hewtii ɗon, yo ɓe war mo. Ko ɗun wi'etee ightiyal. Ɗun ɗon hay Lislaamu jaɓaa ɗun. Hakkunde julɗo e mo wonaa julɗo. Naafiru non, ɓee ɗoo arɓe na holli naafiqiyaagal, faamini wonde haray awa yimɓe mun ɓen ɓe naatii diina, kono ɓe faalaa janngude, suɓa tenso sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓurɓe kelɗude, yaha wara ɓe. Kono annda, ɗun ɗoo warataa Lislaam. Fii a warii tun neɗɗo gooto kelɗuɗo e Lislaam, a waraali Lislaam. Haray sifa ɓen ɗuuɗuɓe no woodi. Haɗa Lislaamu hewti ka hewti ton fof. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en malaaɓe. Allah okkor en yanugol shahiid. O jaɓana en kadi. Faamin en diina kan faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana ko on e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Ko masala ko firno ko lawɗo e ɗaɓa mi heɗi ga andu ko dammugal ɗo ma lati ko e diwata ko e arajo. Ko e famal no e te masala wono. Tawi ɗon suddi ɗon ɗe, kono lebbi tati neɗɗo sowi ɗum, o sowo, mo fiilo, ɗon marché ɗi lebbi jeego, mo fiilo ɗo wona balɗe 20. Jooni si tawi woni ɗan ƴiiƴam aray, si tawi woni ɗum ari wonugol aray ɗan ɓaawo lebbi tati maa lebbi jeego, ɗan ɗon wonde ɓe ko ƴiiƴam fiilagol ɗum. Maa ɓen jooni yo fof ɗan ɗum balɗe 60, e si artoy ɓaawo ɓuuɗara ko ƴiiƴam bon. Si tawi kadi ko sella ko ɗum konta balɗe, ɓaawo timira balɗe 60, e ara o haala ɗum balɗe 60. Maalikiyankooɓe ɓen e Shaafi'iyankooɓe ɓen, kamɓe ɓe yi'i wonde debbo sowiiɗo himo fiiloo. Ɗan ƴiiƴan, si o yi'i fiilayeeru fewndo ka o woowi yiide ɗon, ɗun ko ontete ko ƴiiƴan fiilayeeru, haɗay mo juulugol, haɗay mo hoorugol si ko fewndo hoorugol. E Maalikiyankooɓe kamɓe inni si o heɓii lebbi tati, ko o fiilotoo ko balɗe 15 wa nahwiha. Wattan ila ɓe konngol ton ɓe inay wa nahwuha. Ko honno ɓe faandi wa nahwuha? Ko ya ɓeydu ɗon balɗe 5 e hoore balɗe 15, ɗun wona balɗe 20. Yani balɗe 15 haa balɗe 20. Ɗun ko so heɓii lebbi tati. Lewru, reedu makko ɗun heɓii lebbi tati. Si tawi reedu ɗun heɓii lebbi jeego, ɓe inni 20 yawman wa nahwuha. Ɓe inni o fiiloto balɗe 20 maa ko nandi e mun. Ɗon kadi ko balɗe 25. Ko ya ƴettu jowi kadi watta e hoore 20, wona balɗe 25. Ka madhab, ko non ɓe wiiri kamɓe. Shaafi'iyankooɓe ɓen kamɓe ɓe ƴettira on adadu ɗon. Kamɓe kon tun ɓe konti sonnaajo sowiiɗo no waawi fiilaade. Ƴettee fiilayeeru. Ko selli kon, ko madhab Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, ko wonde sonnaajo ƴettuɗo reedu, sonnaajo reeduujo, so o yi'i ƴiiƴan, haray naa fiilayeeru few. Wonaa ƴiiƴan fiilayeeru, haray ko ƴiiƴan ñawo. Ko on ɗun ɗoo, ka médecine on no tawti ɓe ɗun ɗoo. Ko waɗi ɗan ƴiiƴan ɗan o fiilotono yaltaynoo ɗan ɗan, ko ɗan ɗon Allah subhanahu wa ta'ala e ñeeñal mun, ko ɗan o transférata, o watta ñaametee boobo on. Yoni ko ɗan ɗon boobo on ñaamata. Ɓay non ko ɗan ɗon boobo on ñaamata, ɗan yaltataa hande kadi. Si yalti, haray ko ƴiiƴan goo. Ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaaɓe ɓen, wonaa ƴiiƴan fiilayeeru tun. Ɗaɗol no fetta ton, e ƴiiƴan yalta e ngol ɗaɗol ɗon, kono hara naa ka ƴiiƴan fiilayeeru ɗan yaltirta ɗon, kono ɓay dambugal ngal ko gootal, jiɓa. Si tawii ko fiilayeeru, kaanaa fiilayeeru. Ko ɗun hakkunde istihaada e damul hayd no jiiɓondira moƴƴi non. Ani sonsagol e fiilagol no jiiɓondirana sonnaaɓe ɓen moƴƴi. Ko honɗun waɗi? Ka nder ka iwata ɗon, ka ɓunndu, ɓunndu no serti. Kono ɓay dambugal ka yaltirta ɗon ko gootun, ko ɗun addata jilɓaye on. An ka raɓɓiri ɗon, sonnaajo fiiliiɗo, sonnaajo sowiiɗo, so yii ƴiiƴan, ɗan ƴiiƴan haɗataa mo juulugol, haɗataa mo hoorugol, naa ƴiiƴan fiileeru ɗan kontetee. Haray ko yo yahu o yiida e docteur ɓen ka gynécologue, ɓe ndaara ko honɗun, ko honto ɗan ƴiiƴan woni e iwrude, ko honɗun créé ɗan ƴiiƴan. Kono non naa fiilayeeru ɗoo, naa fiilayeeru haray kontaake, wa billahi tawfiq. Na? Yani maana so jibini, ƴiiƴan jibingol yani. Ko honɗun landiɗaa? Ko ƴiiƴan jibingol kaa ko ƴiiƴan fewndo ka? Maalikiyankooɓe ɓen no ƴetti kamɓe wonde jibinɗo ko ɓuri ɗuuɗude kon e ƴiiƴan ko o yi'ata kon ko balɗe 60. Tanki balɗe 60 ɗen timmaali, si ƴiiƴan nan taƴaali, wonaa yo juulu. Kamɓe ko non ɓe ƴettiri, ko non madhab on. Ko ɓuri sellude kon, ko neene men Aisha maaki kon, sonnaajo jibinɗo ƴiiƴan makko feƴƴataa balɗe 40. Si feƴƴi balɗe 40, haray wonii sonsagol, wontoyi ƴiiƴan nawnaare. Kono ƴiiƴan jibingol ngol haɗayɗan mo juulugol e hoorugol, ɗan ɗon ko balɗe 40. Ka balɗe 40 ɗen timmi, nden ɲande futuro heewi wo, ɗan taƴi wo, ɗan taƴaa wo, ko yo looto, o juula. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam. Ko ɓaa ɓe feƴƴini ɓe juulde, ɓe immii inte, ɓe immii inte ɓe juulde. Bon, ɗoo kadi jooni, ka rewgol ɓanndugol, si tawii ɓe innii yo waɗu du'a, du'a waɗee ɗon ko ɓe feƴƴini, du'a feno yimɓe sunna ɓe. Bon, woɓɓe inni o, yo Qul huwallahu e Qur'aana jannge, ɗum ɗo waɗe jannge, aya yimɓe sunna ɓen kam ɓe sokkoya. Ɗum ɗum tawi awa yimɓe sunna ɓen kam faamuɓe ɗum ɗo ɓe, ɓe gaay ɗon ɓe du'ano yeru ko ɓe anndi kon ɗon. E si tawi ɓe sollude ɗum ɓe yaha, wota won ɓe walli ɓe. Gerke ɗo ko lanɗe ɗiɗi e ɗee balɗe ɗo, musiɓɓe men faatike ɗo, ɓe juuli darɗe tati. Ka darnde nayaɓere, ɓe faatii ɗon. Ɗum ko timmoode, ko feeñi kon ko timmoode moƴƴere. Faatagol no waɗde dewal. E nder dewal ngal, ni on tigi no hoori, o faatoo hara himo e nder korka kan, o taƴaali taw. E fuɗɗagol hajju maa umra, ado gaynugol faatoo e nder muuɗum. Fuɗɗagol juulugol e nder julde nden, faatoo nder julde nden. Fuɗɗoo janngude Alqur'aan, no anni jannga e juzu, jannga haa seeɗa tun maaya ɗon. Yani faatagol no waɗde dewal. Pellet, ɗum ɗoo ko ko yelaa. Ko timmoode nde, ko feeñani en kon, ko timmoode moƴƴere. Enen en fellitataa, en fellitantaa goɗɗo wonde ɓay o timmirii nii ko pellet o naata e aljanna. Kono non haray fof no yelii ɗum. Yelgol maayugol e nder dewal ngal, ya fuɗɗii dewal hay a gaynaali ngal, maaya nder ɗon. Ɗum non ko yettude Allah moƴƴi. Allah hokkore timmoode moƴƴere. Woɓɓe nani, woɓɓe goo no inna, ɓen ɗon ɓe immitoyto hara hiɓe juulude. Min on mi yi'aali ɗum ɗon ka windi few. Ko mi yi'i no windi, ko wonde wonɗo fuɗɗiiɗo hajju maa umra, o maayi o timminaali, tawi mo horminani hajju on, en anndi goɗɗo goo, ngelooba makko mba o waɗinoo mban dampiino mo, o maayi e nder hajju ngun. Nelaaɗo maaki, lootee mo ndiyan e sidir, waɗon mo kasange conci makko ɗi o harminiri ɗin, wudere nden e waanaare nden, wota on buumu hoore makko nden, sabu o immoyto ɲande darngal, yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Ɲande darngal o immoto tawa himo nootoo mo, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk." Ko non o immorta. En jangi e ɗi hadisaaji feƴƴuɗi ɗoo, wonde mo tufaama e nder hare on fii sabilillahi, ƴiiƴan yalti, so o maayi, ɗan ƴiiƴan ɗon o immintinoyto ƴiiƴan ɗan, ko mbaadi ƴiiƴan, kono uurengol ngol ko uurengol parfum. Kono wonde o immoyto ɗon himo waɗa ngal dewal ɗon, min on mi yi'aali. Asli on waggol qiyaas ka dewe. Si en heɓaali ka tippen ella, en watta qiyaas. Min on mi yi'aali ɗum ɗon few. Ɗon woni lanndal ngal. Min on mi yi'aali wonde si tawi on tigi maayi himo juulude, yawmal qiyamata o immoyto himo juulude, o immintinte himo juulude. Mi yi'aali ɗum ɗon fes. Mo heɓi dalil yo addan en. Enen en jingantaa feere kaarijo maa kaarijo. Ko dalil on. Si dalil selli, ko alal ayni war ras. Si dalil sellaali, wonɗo woo, wonɗo woo, wonɗo woo, wonɗo woo, wonɗo en lanndoto mo ko honto dalil, honto o cippi. Si ɗum feƴƴii, ɓe lanndii, jooni si gaynaama surreede. E ɗen anndi Lanɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o maakayno, sallallahu alayhi wa sallam, o maakayno wonde toranee o musiɗɗo mon ɗoo tabital, sabu na feewndo ɗoo himo lanndeede. Jooni non woɓɓe goo ƴetti du'aa hertiiɗo, Faatiha laawol, Aatal Kursiyu laawol, Qul huwallahu laabi 12, ɓe inna ko fidaawu. Ɗun ɗon kala ka surraa, ɓe janngay ɗun ɗon. Ɗun ɗon kadi min mi yi'anaali ɗun dalil. Si ɓe mari dalil yo ɓe addu. Wonde Nelaaɗo kala ka o gaynunoo surrude, o janngayno Faatiha laawol, Aatal Kursiyu laawol, Qul huwallahu laabi 12. Bal min ko mi nanno mawɓe amen ɓen no maaka ko goɗɗo hoyɗi, ko koyɗol, ko goɗɗo rewi e berɗe, o hoyɗoyi wonde ɓen hino letteede. Awa, o waaloyi kadi, o hoyɗitoyi wonde himo janngani ɓe Faatiha laawol, Aatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 12, wo lette ɗen no townitaa. Menen ko non ɓe fillorani men. Ko, yani ko riwaaya bila sanadin. Riwaaya mo alaa tuugorde, alaa e mun dey. Riwaaya yette so ɓen tigi tigi on. Jooni hay sen farli ko koyɗol. Koyɗol, en ƴettataa diina men e koyɗol few. Ƴettugol ɗun ɗon tun wi'a ko ɗun ɗon tun du'orante e surraaɗo maa faatiiɗo waɗa fidaawo. Ɗun no hatonjini e dalil. Jooni non, ɓe maaki ɗoo, wonde si woɓɓe goo yamiri ɗun, mawɓe yette so ɓen si yamiri ɗun, jooni a waɗen Faatiha laawol. No woowiri non Aatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 12. Yimɓe ɓe hoolaaki ɗun ɓen, ɓe yi'anaa ɗun dalil ɓen, ɓe yaltay tun ɓe yaha. Hay ɓe du'ataa ko du'aa ko Nelaaɗo maaki yo du'e kon, du'anagol faatiiɗo on yo Alla tabintinan mo jaabawol. Wota wonu jooni, awa, ko ko ɓeeɗaa wi'i kon, ɓe waɗi. Hara no nandi ka, si mawɗo yette so jon jiino o inni, awa, waɗen Faatiha laawol, Aatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 12. Fow waɗi ɗon ni juuɗe ɗen. An a wi, "Allahumma ighfir lahu dhanbahu wa thabbit mantiqahu indal mas'ala. Allahumma ighfir lahu dhanbahu wa thabbit mantiqahu indal mas'ala." Oɗa no janngude Faatiha e Qul huwallahu e Ayatal Kursiyu. Jooni no gasa, woɓɓe goo yi'en ne, ndaara hay ustaas en goy. Hay ustaas en ɗo men yiino, ɗo ko fewndo ko ɓe inna ɗon yo waɗe Faatiha laawol, Ayatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 12. Men yiino ɓe towna juuɗe ɓe du'o. Woɓɓe goo yaltay fii wota nanndintinno e ɗun. La, an du'o ko haanaa du'eede kon, torano mo Alla yo Alla o tabintinan mo jaabawol ngol. Si a huli non wota woɓɓe goo ƴettane ɗun ɗon dalil, wi'a ndaaraale no moƴƴi, puisque kaari en, ɓay ɗun wowlaama ɗon, menen dow men ino ɓe darii ɓe towna juuɗe ɗon haa ɗun gasi. Waɗu ko watta ko heña yaha accaa ɓe ɗon. Fii yo sennondir, anndi ɓe wi'i, "Al insanu yattaqi mawatina tuham." Neɗɗo yo woɗɗito nokku ka tuumumuyee woni. Ka o sikkitite sikke bonɗo, taw jaɓu wonde ɗon. Sa woni ka sikkitiɗa sikke bonɗe tun, feere wo alaa, a sikkitite sikke bonɗo. Ko ɗun ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama tawi mo wonde e Safiya bintu Huyay, jemma, himo ufini, Safiya sonnaajo makko on ari, tawi mo ka o ufini non ka juulirde. O ɗowti mo non jooni haa o hewtoya ka suudu. O ari haa e laawol, ɓe darike ɓe yewtude. Ko e niɓun, sahaabaaɓe ɗiɗo ari, taa kamɓe tun, ɓay ɓe yii Nelaaɗo, ɓe anndi mo tun, ɓe tawi hino ko Nelaaɗo e sonnaajo. Ɓe fow ki doggugol. Nelaaɗo maaki, "Dare, dare, dare." Eyi, ko ɓeyngu anni ko Safiya ni. A ɓeyni, "E, Nelaaɗo, ko amen sikkitoto?" O inni, "Hee, ko ta seytaane bugo e mooɗon ko halkata on bone. Sikkitoɗon miɗo ara e Alla bonni fii mon." Ko fii honno Nelaaɗo waɗiri ɗun? Ko pottingol hoore mun tuume. Si tawii a jooni tentini hara ko a neɗɗo hooloraaɗo, dallinorteeɗo wonde golle, ɓay woɓɓe karamokooɓe goo, wonaa konnguɗi ɗin tun ɓe dallinortee, ko ɓe waɗi kon. Golle maɓɓe woɓɓe goo, Tefataa wi'ugol enen karamoko en ko honto cippuɗon haa waɗɗon huunde kaari. Ko ɓe ne tun, "A, men yi'i dey karamoko en no waɗa huunde kaari." Si tawi ko sifa non, awa imma wowla an inna ha ko Nelaaɗo maakunoo ɗoo ko yen torano mo yo Alla tabintinnan mo jaabawol ngol. O wi'aano ton Faatiha laawol, Ayatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 12. Sa suusi wowlugol ɗum, wowlu ɗum. An to, on tumaati anndoto sa darike ɗon, an wonaa fii ko ɓeɗa wowli ko daraniɗaa. Si tawii wonaa fii ɗum, an awa hay si a du'oto pottito yahaa to du'anoɗaa mo feere. Maa si a wonii ɗon du'oɗaa, an etoɗaa, sortoɗaa hara ɓe gaynaali. Anndoo doo wonde naa fii ko ɓe yamiri kon, naa ɗum waɗirɗaa. Non haray a yaltii nii e hoore maaɗa e mahallu tuham, on yaafoto, daroɗen wa ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.